Ifacha óir. Bhí fearrán íon uair amháin agus bhí gé bhrá bhreic aige a ra bród a dahan ar eistí. Ní hé bháin go raibh sí ina ghé bhrá, ach bhí sí ina ghé luachmhar mar nach ra lád ar éirí an fearr nach méireach an ghé iontach óir dó. Cheapá go raibh ceart aige bheith sásta go maith leis an scéal mar a bhí, ach ní raibh, bad é. Lá amháin bhfuil smaoine bheith, agus cad a rinne sé ach an dhé a mharú. Thíl sé a go mharú go mbeadh sé saibhir go brách mar bhí sé lán chinnte go raibh an dhé líonanta le huimhecha óir. Ach, mo léinn agus mo chrá nuair a doscail sé an dhé ba chosúil le héin dhé eile í, agus ní raibh ór ná airgid inti. Bhfuil aiféile an dahan an fearr an sin, ach ní raibh éon mhathóán, mar nach ndéanach doctorí na cruinne an dhé beo a ríist, bégan dó chuir sús leis an scéal mar a bhí. Mar a dearan seanachil, is mar ag nach ndéanann duine macnamh rih gníomh.